Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya dalam video pembelajaran kelas 3 SD tema 8 Praja Muda Karana. Sebelum kita lanjutkan pembelajaran ini, mumpung masih dalam suasana lebaran, saya mengucapkan selamat merayakan Hari Raya Idul Fitri. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin dari saya, Iwan Setiawan. Baiklah, dalam video pembelajaran kali ini kita akan meneruskan video pembelajaran yang pertama, di mana kita akan belajar untuk pembelajaran yang kedua. Seperti apa? Kita saksikan video pembelajaran ini sampai selesai. Dan jangan lupa klik tombol like-nya, tombol jempolnya, dan juga klik tombol subscribe-nya bagi yang belum mengklik tombol subscribe-nya. Serta berikan komentar yang positif untuk kemajuan channel YouTube ini. Pada pembelajaran yang kedua ini, masih meneruskan pembelajaran yang pertama, kita akan belajar tentang 4 hal, yaitu yang pertama berlatih permainan lompat tongkat pramuka. Yang kedua, menuliskan kembali informasi bacaan lambang negara. Yang ketiga, menemukan 5 tempat pemasangan lambang negara. Yang keempat, menceritakan kembali lambang negara Garuda Pancasila. Gimana? Semuanya sudah siap untuk melanjutkan pembelajarannya? Baik, kita lanjutkan pembelajaran kita untuk pembelajaran yang kedua ini. Anak-anak, yang pertama kita akan berlatih permainan lompat tongkat pramuka. Kalian semua pasti tahu bukan? Bahwasanya pramuka memiliki satu istilahnya senjata yang biasa digunakan, yaitu berupa tongkat dan tali. Nah, tongkatnya itu bisa digunakan untuk bermain, karena dalam pramuka selalu diajarkan banyak permainan, seperti halnya dengan Udin dan teman-temannya yang senang menjadi anggota pramuka. Kalian senang bukan? Dalam setiap latihan pramuka, mereka selalu belajar berbagai hal. Apakah kalian juga sama seperti Udin dan teman-temannya, belajar berbagai hal? Bapak yakin kalian juga belajar berbagai hal dari kegiatan latihan pramuka tersebut, karena banyak kegiatan pramuka yang diajarkan melalui permainan. Salah satunya adalah menggunakan alat sebagai alat permainan tersebut, yaitu berupa tongkat. Nah, tongkat pramuka inilah yang akan kita jadikan sebagai alat permainan. Seperti apa dan bagaimana caranya? Kita saksikan terus video ini sampai selesai. Jangan lupa ketik atau klik tombol jempol dan subscribe-nya. Banyak permainan yang bisa kita lakukan dengan menggunakan tongkat. Salah satunya adalah permainan lompat tongkat pramuka. Nah, bagaimana caranya? Kita saksikan lebih lanjut video ini sampai selesai ya guys. Kalian lihat, di situ
Udin dan teman-temannya sedang bermain tongkat pramuka, di mana ada banyak nama daerah untuk jenis permainan ini. Salah satunya adalah permainan rangku alu. Rangku alu atau tari tongkat ini adalah permainan yang terkenal dalam masyarakat Manggarai di Nusa Tenggara Timur. Kalian tahu kan Nusa Tenggara Timur? Betul. Dekat dengan Pulau Bali. Permainan rangku alu ini biasa dilakukan saat perayaan panen setiap setahun sekali. Dan biasanya perayaan panen tersebut jatuh pada bulan Juni atau Juli. Pas bulan-bulan seperti ini. Dan untuk permainan tersebut dibutuhkan 2 meter bambu sebanyak 4 atau lebih. Nah, sebelum kita bermain lompat tongkat pramuka atau biasa disebut oleh masyarakat Manggarai adalah rangku alu, mari kita pemanasan dulu dengan latihan keseimbangan. Ayo, bagaimana? Pertama, berdiri tegak. Nah, pinter. Berdiri tegak, angkat kaki kiri kalian. Ya, bagus. Angkat kaki kiri kalian. Nah, tahan. Kemudian berdirilah dengan satu kaki. Jagalah keseimbangan. Jangan sampai jatuh. Pinter. Pasti bisa semuanya. Bertahanlah sampai hitungan ke-10. Kita hitung ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bagus. Sekarang gantian angkat kaki kanannya. Sama seperti tadi. Berdirilah dengan satu kaki. Dan jagalah keseimbangan. Jangan sampai jatuh. Dan hitung sampai ke-10. Jangan sampai jatuh ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pintar semuanya. 100 untuk kalian semuanya yang sudah berhasil berlatih keseimbangan dengan baik dan sempurna. Sekarang kita coba melompat dengan menggunakan satu kaki. Nah, bisa ya? Iya, hap, hap, hap. Satu kaki. Hap, hap, hap. Kita coba lompatnya cepat. Hap, hap, hap. Hap, hap, hap. Ya, lebih cepat lagi. Hap, hap, hap. Hap, hap, hap. Satu kaki lompatnya. Hap, hap, hap. Ya, gunakan kaki kiri dan kanan bergantian. Hap, hap, hap. Hap, hap, hap. Hap, hap, hap. Bagus. Nah, kalian sudah bisa berlatih keseimbangan dengan baik. Berlatih melompat dengan cepat menggunakan kaki kiri dan kanan secara bergantian. Itu sebagai dasar untuk kita bermain permainan lompat tongkat pramuka atau rangku alu dalam masyarakat Manggarai. Nanti kalian praktekkan di lapangan bersama dengan teman-teman yang lainnya ya. Nah, yang kedua, anak-anak akan menuliskan kembali informasi bacaan lambang negara. Nah, dibaca. Mari kita baca bersama-sama ya. Lambang negara. Siapa yang tahu lambang negara? Wah, bagus. Semuanya sudah tahu semuanya ya. Lambang negara kita adalah burung Garuda Pancasila. Pinter. Apa itu lambang negara? Suatu bentuk yang digunakan oleh suatu negara untuk melambangkan negara tersebut. Nah, kebetulan Indonesia punya lambang negaranya adalah
burung Garuda. Yang lengkapnya adalah burung Garuda Pancasila. Lambang burung Garuda menggambarkan kebesaran dan kekuatan. Nah, kalian lihat besar dan kuat burung Garuda tersebut. Kenapa? Karena Indonesia ingin menjadi negara yang besar dan kuat. Pastilah semua negara ingin menjadi negara yang besar dan kuat. Demikian juga Indonesia. Nah, sebagai warga negara, kita semua harus kuat dan sehat. Nah, supaya apa? Supaya kita bisa menjadikan negara Indonesia menjadi negara yang besar dan kuat. Jangan sampai kita lemah. Jangan sampai kita tidak punya kekuatan. Ingat ya, kita harus kuat dan sehat. Lambang negara Garuda Pancasila terdiri atas beberapa bagian anak-anak. Kalian lihat nanti di buku kalian masing-masing atau mungkin di buku-buku yang lainnya, referensi yang lainnya, di mana kalian lihat itu kepala burung Garuda menoleh ke sebelah kanan. Maaf, batuk. Pada leher burung Garuda terdapat perisai yang menyerupai jantung. Tuh, di lehernya ada perisai yang menyerupai jantung. Nah, ada lambang-lambang yang namanya Pancasila itu. Nah, apalagi yang kalian lihat? Nah, amati. Coba apa yang kalian lihat? Nah, benar. Burung Garuda memiliki sejumlah bulu pada leher, sayap, dan ekornya. Nah, jumlah-jumlahnya itu berbeda-beda anak-anak. Nah, perisai tadi dilengkapi dengan lambang sila Pancasila. Mulai dari sila pertama sampai sila ke-5. Hafal ya dengan sila-silanya. Kemudian burung Garuda mencengkram pita yang bertuliskan semboyan Bhinneka Tunggal Ika. Nah, kalian lihat itu ya, jumlah bulu Garuda Pancasila melambangkan Hari Proklamasi Kemerdekaan Indonesia. Siapa yang tahu Hari Kemerdekaan Indonesia? Betul, 17 Agustus 1945. Kalian dilihat 17 pada apa? 17 itu pada bulu di masing-masing sayapnya. Kemudian 8 itu menandakan bulan Agustus, ada pada bulu ekor. Kemudian 19 itu ada pada leher, bulu pada bawah di atasnya ekor itu. Kemudian untuk 45 bulu pada leher. Perisainya ada lambang Pancasila. Masih ingat ya? Nah, sekarang coba anak-anak tuliskan kembali informasi bacaan lambang negara tersebut. Lambang negara Indonesia adalah apa? Coba diisi ya. Terus mengapa kok dipilih burung Garuda sebagai lambang negara? Pasti kamu tahu jawabannya. Tulisan pada pita yang dicengkram burung Garuda itu apa tulisannya? Kemudian bentuk perisai yang menggantung di leher burung Garuda berbentuk apa? Sudah selesai? Ya, pintar semuanya. Sudah cepat mengerjakan. Nanti kita cek apakah jawaban kalian sudah sama atau belum. Dari mana jawabannya? Dari bacaan tadi yang kalian baca bersama-sama, ada jawaban semuanya. Mari kita cek bersama-sama. Apa jawaban kalian? Lambang negara. Lambang negara Indonesia. Tadi apa, anak-anak?
Betul. Lambang negara Indonesia adalah burung Garuda Pancasila. Kenapa kok dipilih burung Garuda Pancasila? Karena menggambarkan kebesaran dan kekuatan. Kemudian bentuk perisainya menyerupai apa? Bentuk perisai di lehernya menyerupai jantung. Kemudian tulisan pada pita yang dicengkram burung Garuda adalah tulisan apa, anak-anak? Pinter. Bertuliskan Bhinneka Tunggal Ika. Tahu artinya? Bagus. Walaupun berbeda-beda, tetapi tetap satu jua. Indonesia berbeda-beda, banyak pulaunya, banyak sukunya, tapi tetap satu jua, yaitu Indonesia. Pinter semuanya, 100 untuk kalian. Nah, dari apa yang sudah kalian tuliskan tentang informasi pikiran tadi, silakan anak-anak tuliskan kembali apa yang kalian ketahui tentang lambang negara. Tuliskan dengan bahasamu sendiri. Nanti kalian bacakan di depan teman-teman kalian dan nanti Pak Guru kasih nilai. Nah, coba tuliskan kembali informasi tentang lambang negara tadi. Apa saja yang kalian ketahui? Ya. Oh, belum tahu. Caranya apa tadi? Ada 4 tadi toh, 4 pikiran tadi. Silakan kamu tuliskan kembali. Jadilah informasi tadi sesuai dengan bahasamu sendiri. Nah, betul kayak gitu tadi. Caranya apa yang sudah kalian tuliskan tadi, kamu tuliskan kembali jadi satu paragraf, digabung. Bisa ya? Nah, pintar. Baik, kita lanjut pada materi berikutnya, yaitu menemukan 5 tempat pemasangan lambang negara. Tahu ya kira-kira di mana saja tempat-tempat yang biasanya dipasang lambang negara seperti ini? Nah, pasti kamu ingat ya. Seperti di kelasmu ini, ada enggak? Iya, ada. Ya, dipasang di dinding kelas. Nah, kira-kira di mana saja coba menurut kalian nanti akan dipasang? Apakah lambang negara hanya burung Garuda Pancasila saja? Tidak. Bendera merah putih juga termasuk lambang negara. Garuda Pancasila juga lambang negara. Lambang tersebut harus dijaga sebagai tanda kehormatan negara. Tetapi pemasangannya harus mengikuti peraturan. Coba kita amati tempat-tempat yang biasa kita temukan ada lambang negara dipasang di mana saja. Coba anak-anak. Ya, ketemu belum? Ya. Pinter ya, tempat-tempatnya pasti kamu sudah tidak asing lagi dengan tempat tersebut. Nah, sekarang coba kalian tuliskan 5 tempat yang biasa dipasang lambang negara. Ya, coba kalian tuliskan 5 tempat di mana saja kira-kira yang biasa dipasang lambang negara. Lambang negara apa? Tadi bisa lambang negara burung Garuda Pancasila, termasuk juga bendera merah putih. Tapi yang jelas, di manakah yang biasa dipasang lambang negara burung Garuda Pancasila? Sudah ketemu belum? Nah, silakan tuliskan 5 tempat di mana saja itu. Nah, Udin udah selesai? Pinter. Dayu? Wah, jempol semuanya. Semua udah selesai semua ya. Berarti anak-anak Pak Guru semuanya jos gandos. Semuanya bisa mengerjakan dengan baik. Mari kita cek bareng-bareng. Apakah ada jawaban kalian sama dengan jawaban Pak Guru? Kita cek ya. Nah, yang pertama kira-kira apa ya? Di mana ya pemasangannya? Iya,
di sekolahan pasti ada lambang negara. Tidak mungkin di sekolahan kok tidak dipasang lambang negara ya. Di kampus ya, yang sudah kuliah-kuliah itu ada. Di perpustakaan, pinter ada. Di instansi pemerintahan, kantor-kantor pemerintahan ya, ada balai desa, kecamatan, kantor bupati, kantor perusahaan swasta juga ada. Ya, kantor-kantor perusahaan swasta biasanya di ruangan-ruangnya juga dipasang lambang negara, burung Garuda Pancasila dan bendera merah putih juga ada, serta ada juga di museum ya. Pinter semuanya, jempol semuanya untuk kalian 100 nilainya ya. Baik anak-anak, yang berikutnya kita akan menceritakan kembali lambang negara Garuda Pancasila tadi. Karena nanti udah paham ya semua ya tentang lambang negara kita, burung Garuda Pancasila, bagaimana bagian-bagiannya seperti apa. Nah sekarang kita akan ceritakan kembali ya, bagian-bagian pada Garuda Pancasila itu seperti apa. Tadi yang sudah kalian baca, masih ingat apa enggak? Masih ya. Contohnya nih, kepala menoleh ke kanan. Kira-kira apa lagi ya yang bisa kita ambil dari bacaan tadi? Ya, bagian-bagian Garuda Pancasila apa saja? Silakan kamu lengkapi dari nomor 2 sampai nomor 6 itu. Selain kepala menoleh ke kanan. Nah, pinter. Ya, silakan lengkapi. Nah, udah selesai? Bagus, kita cocokkan ya. Jawaban kalian kira-kira apa ya? Oh ya, leher memiliki perisai serupa jantung, pintar. Leher, sayap, dan ekor memiliki sejumlah bulu, bagus. Bulu-bulu tersebut melambangkan Hari Kemerdekaan Indonesia. Perisai dilengkapi lambang Pancasila, pintar. Kakinya mencengkram pita bertuliskan Bhinneka Tunggal Ika, jempol semuanya. Bhinneka Tunggal Ika artinya tadi apa? Walaupun berbeda-beda tetapi tetap satu jua. Ini diambil dari bahasa Sanskerta, bahasa zaman dulu ya, zaman kerajaan Majapahit ya, bahasa India. Gimana? Betul semua? Bagus. Tepuk tangan untuk kalian semuanya ya. Terima kasih. Sekian dari Pak Guru. Sampai jumpa lagi dalam video pembelajaran yang berikutnya. Tetap semangat. Jaga kesehatan kalian. Ingat, masih suasana COVID-19, harus selalu menjaga jarak. Ya, jaga kesehatan dengan selalu cuci tangan dimanapun dan kapanpun. Serta jangan lupa berdoa. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.